Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na gabe pangoloi do Kristus, paima mate, pola tung mate tarsilang. Di dia angka soropmi, ale hamatean? Di dia pangagoonmu i, ale banua toru? Haleluya. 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 Martangiang ma hita. O Jesus, birubiru ni Debata, na mamorsan dosanami. Na jongjong do hami di jolom marningot Ho na targantung i. Tangkas do huantusi hami habeber ni na tinaonmu di dolok Golgata. Tungki do hami marningot dosanami na mangkorhon hamamatemi. Asi ma roham, urupi ma hami, asa gabe upa ni halujaonmu hami. Amen. Hundul hita. Marende hita 88 ayat 4. Tatangihon ma sian hata ni Debata na tarsurat di Roma 6 ayat 3 ro di 5. Na so diboto hamu do on? Sude hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Jesus, tu bagasan hamateanna do hita tardidi. Antong naung tartanom do hita rap dohot Ibana, marhitehite pandidion i, tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngolu na imbaru, songon Kristus naung hehe sian angka na mate, hinorhon ni hasangapon ni Amana. Ai anggo nunga sangkap bona hita dohot Ibana, di na rap mate i hita rap dohot Ibana, suang songon i ma hita nang taringot tu haheheon i. Amen. Marende hita. Didongani Ho pasahitonku martua ahu binahen. Aut na ginorga. Gorga ma tu roham, ale angka amang parsinuan tunas. Uhirhon ma tu tondim, ale angka inang parsinuan beu. Pangkilalahon ma, ale siadosan parpangarudok na togos. Ida ma Tuhanta i si Raja Ibot. Nunga gantung Ibana di silang i. Bege ma si Marimbun. Nunga dipangiar Jesus soarana. Tangihon ma si Bijaon. Nunga marsoara na gogo ibana mandok: Eloi, Eloi, lama sabahtani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Debata ditadingkon Debata? Nunga ditadingkon jolma ibana. Nunga ditadingkon angka siseanna. Gari mata ni ari nunga naeng manilu manadingkon ibana. Ida hamu ma jolma i, ninna si Latus na sangap i. Beha ia ho, tadingkononmu do i? Dohononta ma, patut ma antong parmudarhononku na tinaon ni Tuhanki, asa marpangkorhon i di ngolungki. Alani hupaunduk nama simanjujungku, hupatungki ma panailingku, hupahusorhusor ma na tinaon ni Jesus i, anggiat jumpangan tua ahu. Anggiat dapotan ngolu ahu sian siaginon ni Tuhanki. Asa hisar tondingku siala parsilungunhononna i. Ndang tarbaen so marsinunuton ahu ganup ari di siulubaran ali. Molo hupahebaheba ngolungku dohot sileapon ni Tuhanki. Amang, bege ma, tandok hira tolu hata do na mangkangkam partinaonan ni Tuhanta i. Patut ma tapeop i. Mangkuling ma Ho Tuhan sian silangmi, mananginangi do hami na dangol on. Na hundul pualpualan, na tindang pangalelaon ala ni dosa. Ia sitolu hata na nidok nangkaning, angka on ma parjolo Gabbata. Gabbata mandokkon pantar batu na nilapis dohot marmer. Gabbata habangsa paruhuman na jinuguhan ni si Latus laho mandabo uhum tu Jesus. Pasada ma roham mangihuthon Tuhanta i saleleng di paruhuman i. I ma na naeng suarahonon ni Gabbata on. Paihutihut ma sude hata lincing-lincing dohot rehe-rehe nang tijur pe na masa di Gabbata on. Hata na paduahon Via Dolorosa, na marlapatan dalan sitaonon, lapang haberniton. Manang di hata andung didok ma padang harorobur. I ma dalan na binolus ni Tuhanta mamungka dungan pe tu tangkuhuk manang tu situmalha ni Tuhanta i, hau pinorsilang na dokdok i, tu sitangkingon ni rajanta i sahat tu hapapajalna. Paihutihut ma na masa i, asa lam paltak holong ni roha ni Tuhanta i. Hata na patoluhon Golgata mandok partangkurahan, inganan hapajalan ni Tuhanta i. Disi ma Tuhanta paujungkon ulaon pangkophopna i. Paihutihut ma na masa disi. Anggiat lam gomal tu roham hasesaan ni dosa na pinatupana i. Marende hita. Ida ma, nunga dibuat be Tuhanta i sian porlak Getsemane, jala dipasahat tu tangan ni angka panguhum, nunga sahat Ibana tu Gabbata, pantar batu paruhuman ni si Pilatus i. Pulutna i rohana manjangkon Tuhanta i. Naung tinali jala tinogu ni sintua ni malim rap dohot sintua ni bangso i marhite torop halak, angka na marpodang jala marlombutlombut. Aha ma so dohonon ni Tuhan i? Hira na dompak panamun do hamu hehe marpodang jala marlombutlombut manangkup ahu. Nunga dipareso si Hannas, si Kayapas pe ndang olo hatinggalan. Dipatolon do Jesus tu Debata siparngolu i. Pola do diribangkon ibana paheanna ala ni rimasna tu Jesus i. Ditujuri nasida do bohina. Na deba manompuk, jala na deba nari mangalinsingi. Siboto surat dohot na torop i pe pauruuru Jesus i. Aha upam di roham, ale panguhum? Molo degeon ni Tuhan i pantar batu na marlapislapis i. Songon na martata suping ho paidaida Tuhanki na tinogu tu jolom i. Dia ma ulim, molo pola ingkon jongjong Tuhan i di jolom, ale Latus? Si Latus, na holongan di pangkat, na mabiar mida Kesar, jala na tagi mambuat roha ni na torop i. Boasa paloasonmu sintua ni malim dohot na torop i pangiar soarana be martuhashon na so tuhas tu Jesus? Na deba nari muse mandok, na diorai Jesus do mangalehon guguan tu Kesar. Adong muse mandok, na didok Jesus do ibana raja, jala sipanggunturi do ibana marhite pangajarionna i. Ndang boi be pahohomonmu sude pamangan ni angka panuhasi na sumalin on? Ale Tuhan, boasa pola paloasonmu be si Latus na bisuk i marsuru Tuhanki, asa diboan tu na hinisoman ni rohana i, i ma si Herodes parjahat i. Holan ala dibege Ho do Latus na sian Galilea Jesus i mangajari, hape gabe pintor tarsingot roham tu si Herodes na hinosomanmi, na topet ro mardalan tu Jerusalem na ribur i. Nda marsalisu do hamu na sialaon on? Tuani ma adong Jesus ate Latus, asa adong parsurusuruonmu mambuat roha ni si Herodes. Ida ma, nunga diparengkeli si Herodes Tuhan i, ai las situtu rohana. Ai nunga nania lelengna naeng idaonna Jesus, jala idaonna nian tanda sipatupaonna, songon na binegena na sialaon. Godang-godang disungkunhon si Herodes i. Hape na pasombu tagas do. Alani do umbahen na so dialusi Jesus ibana nanggo sangkababa. Las roham ale Herodes manjalo haroro ni Jesus na tinali i. Alani aha? Alani ribur ni Jerusalem i do? Alani aha, paboa ma. Ala na naeng berengonmu do tanda sipatupaonna, ala naung dibege ho baritana? Ida ma i. Amang dangolna i. Ingkon paluaonmu ma hape Herodes. Tuhanki puas pais, pahe pahulu, paulaulaonmu ibana songon na dipasangap ho. Hape na mangaleai, na mangarehei do ho. Dipaulaula ho mangalehon abit na uli, hape na pauruuruhon do ho. Amang dangolna i. Ponjot so na bolon, sungkot so na ginjang Tuhanki dibahen ho Herodes. Tu aha pe so tampil, tu dia pe so langku. Aha ma pola alithononmu abit na arga i, na bontar i tu Tuhanki? Nda na mangaleai do ho disi. Inang, ida ma. Nunga dipajantar si Herodes Tuhanki, rap dohot sordaduna i, songon raja bolon mulak tu si Latus parsipitituli. Songon i ma hape dibahen ho ale Herodes, asa longkang hosom naung leleng i tu si Latus. O Latus, ua bahen ma uhum na sintong tu Tuhanki. Pola ma pabengkukbengkukonmu na tigor i. Sian ise ho marsiajar ale Latus? Pasombuonmu ma sala na so marpipot i. Tung barani pulut ma roham manogu Jesus i huhut mangalincingisa. Ndang digerekhon ho ale Latus pambahen ni sordadu i. Ida ma, nunga didandani nasida sunsang duri, jala dipaula dipantumpalhon tu Jesus i. Baju dapdap i pe dialithon do tu dagingna. Nda hinagok ni pangaleaon do i? O Latus, tailihon ma. Nda nunga ro Ompu Api parsinonduk bolonmi, nunga donok pardihutami. Ida ma nunga sahat tu pantar paruhumanmi tungga ni borum si Klaudia Prosula, na sai busisaon di lambungmi. Nda dihusiphon do tu ho didok, so tung dihahua ho halak partigor i. Ai mansai susa situtu do ahu na borngin ala ibana, ninna do. Alai boasa paula so begeonmu i Latus? Tarhona dope dipaluhut ho angka sintua ni malim ro di natorop i. Tarhona dope ho marsijuguhon. Nunga didok ho nian na sintong. Ai diparhatopot Ho do pola tolu hali mandok, ndang adong dapot ahu sala ni halak on. Diulakhon Ho muse mandok, ndang adong parulaonna, mambahen ibana marutang hosa. Salpu i, ndang sombu dope roham, gabe didok Ho ma muse, ai aha do na jat dibahen halak on? Ndang jumpang ahu di ibana na tau gabe marutang hosa. O Latus, ndang barani ho manghajongjongkon na sintong. Matanggap mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pir ni rohami paloashon angka soara na marsurak-surak i. Ida ma, nunga ro manosak-nosak angka na torop i, na tua-tua dohot angka na poso pe. Bege soara i. Orukna i, gari soara ni sitenggar di banua, ndang pola songon i. Ronggur nama na maniala. Hape soara ni angka jolma i, tangihon ma. Nda didok do parsilanghon, parsilanghon ma. Padao, padao, pusa, pusa ma. Sombu ma antong roham ale Latus. Mambuat aek ma muri tanganmu, ala na so tarbege ho be surak-surak ni na torop i. Ai lam ganda do gaorna. Anggo hurang dope di ho ale Latus aek laho mamuri tanganmi, bidang dope laut dohot tao ingananna. Dirimpu ho ianso sian na masa i binahen ni aek i. Dangolna i, porsukna i. Agat pe diuji ho ale Latus mandok, lias do ahu sian mudar ni on. Hamu do na sari disi. Anggo ni na torop i, mura do alusanna i. Nda didok ho, marsapata tu hami dohot tu ianakhonnami ma mudarna i. Nunga humitir ibana managam aha ma ulaning na puas sian panganganmi ale Latus. On do hape. Boan hamu ibana. Parsilanghon hamu ma. Ai ndang jumpang ahu salana. Pulut ma roham ale Latus. Paborhathon Tuhanki tu silang i. Nunga dilinsingi ho ibana. Hape linsing-linsing mangonjar jala pataruhon tu silang i do dibahen ho i. Nang pe so jumpang salana. Boasa ma so dianturehon roham, sonang do diambureshon ho mamereng sordadu na ro manahopi Tuhanki. Porsukna i. Ida ma, nunga dilinsingi Tuhanki na solo mangalo i. Pamanat ma tanggurung simandorpina i. Nunga tung marlilit-lilit bogas ni sambok-sambokna i. Linsing-linsing na marpalait i nunga hona sambok-sambok na marmata, holi-holi martanggurung huling-huling i. Nunga marsasak dilebashon tu tanggurung ni Tuhanki. Ida ma, nunga mabugang be. O manisia na di sulubalang, nda patut endehononmu bugang sada tanggurungmu di na hona linsing i. Taendehon 81 ayat 3. I ma hape gabe tumpalmu ale Tuhanku. Amang dangolna i, tung tolong sanggar na marbarutu i ma gabe tungkotmu. Nunga disoro tolong i, nunga dilasakhon tu sunsang duri na simanjujungna i dangolna i. Nunga manirisi jala manetehi songon aek na sian jenggar mudar sian simanjujung ni Tuhanki. Nunga marhimpalhimpal be simanarupna i. Ai marbinsahan do tusi mudarna i. Patut ma hape dindehon angka na porsea i, sunsang duri ditumpalhon panginsahi i tu ho, jala tolong dilibashon tu ulum pasian ho. I ditaonhon ho Tuhanku, ala ni hajungkatonku, ala ni hupuji ho, tung marribu hali do. Holan tu Sintua ni Malim, tumagon ma di ho si Barnabas, si partodos i, sibuno jolma i, panggunturi i. Anggo tusi songon na didok ho do, muli ma damang, topot ma jabum di na nidokmu, tagonan si Barnabas dipalua. Pardosa na sumalin dihasiholi ho. Hape anggo Jesus na so marpipot i ingkon soroanmu, tijuranmu, insahanmu, leleanmu, pasiaksiakonmu. Aha tagamon rugim dibaen Jesus i? Nda holan laba dohot pasupasu do na ro sian Tuhan i. Diahan ho di na tama ale Sintua ni Malim. O Jesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi? Anggo tung tu sunge do, nda magop ho ma i. Nunga sap mudar simanjujung ni Tuhanki. Aha ma baenonku mangapusi i? Tung pinapungupungu pe sandok saputangan ni manisia, ndang tuk be anggo mangapusi i. Rohangku, roham nama na boi mangapusi i. Silamotonku nama na tuk mangkois i. Nunga marsapsap mudar simanarup ni Tuhanki. Alani patut do ingkon endehononmu, o ulu na sap mudar. Taendehon. Ida ma, tung pasombusombuonmu dope sordadu i, nunga loja, nunga maheu Tuhanki. Alai pulut do roham, ale sordadu, palaluhon tanganmu na gital i tu salop ni Tuhanki. Aha manggalitik roham, umbahen ingkon pastaponmu simangarudop ni Tuhan i? Na so adong do habidingan ni tanganmi? Pasombu tagas ho tu Tuhan i na so ra mangalo i, na songon birubiru na sai hohom maradophon sigusting ibana. O Jesus, birubiru ni Debata, laho ma ho. O Jesus, diparsipal pe ho, sai manaonnaon do ho. Ndang manang mangkuling pamanganmu. Songon birubiru do ho na tinogu tu pamotongan, jala songon anak ni birubiru na hohom maradophon jolma sigusting ibana. Tung na so dibuha do pamanganmu. Ndada na so tarbahen ho nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa surusuruan, laho mandompang angka panggunturi i. Alai manaon do ho. O Jesus, birubiru ni Debata, borhat ma ho. O Jesus na mamorsan dosa ni hajolmaon i, laho ma ho. Patut ma tutu didok angka na porsea i, na laho do birubiru i mamorsan angka dosa. Mamorsan dosa ni nasa hajolmaon di bagasan benget ni roha. Diporsan do sahitta i. Dilehon do dirina i tu tangan ni pamunu. Ditaon i do na bernit ro di na tos hosana i, didok naeng porsanonku. Diporsan ma tutu sitaonon i. Hona tijur. Tijur ni natorop i dihonahon tu bohi ni Tuhan i. Pamanat ma pamangan ni sordadu i. So diboto be manang tu dia baenonna tijur na nialap ni dosana sian sitalbeonna i. Ida ma, nunga dipahure sialap ingkauna i, songon na mambibiati, dipambursikhon ma ijurna i tu bohi ni Tuhan i. Bohi na lambok malilung, bohi na basar i. So hea i marhalingking ala ni na muruk, sai ellem do i. Hape ida ma, nuaeng nunga sap tijur be i. Bohi na minar i so jumpang harungkut ni late dohot hosom. Gari tu siseanna so hea pola salpu hata ni i. Gariada tahe. Sai lamok do bohina ro di na laho mamuri pat nasida pe uju i. Alai anggo nuaeng, nuaeng nunga marlangan jala sap tijur. Ala ni paputus ma roham mangendehon, o bohi parsinondang na sangap situtu. Marende hita. O bohi parsinondang na sangap situtu, biasa tung marlangan sap ijur hurummu. Nunga dirimpu Montop ma na masa i. Hape, o Jesus, ndang tinagam, ingkon marudut be do anggo marnida hinadangol na niaem i. Bereng ma manisia, nunga disoro jala ditogu Jesus i, songon birubiru na tinogu tu pamotongan, huhut manetehi mudarna i, Via Dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur, nunga modar daging ni Tuhan i. Hape pamanat ma, boasa tung pasombuonmu dope Tuhan i mamorsan silang i, tiang na balga, naung pisamban i, hape nuaeng ingkon ampe ma i tu tangkuhuk ni Tuhan i, na so marnangon i be. Nunga maheu dipasipalsipal. So malo mangguit be idaon. Alai tung unduk do manuhuk silang i. Bereng ma. Nunga borhat iduk ni sordadu ni halak Rom. Nunga dienjak hodana na tuat i. Ihut do tusi angka sordadu marlotomlotom patna i sian las ni rohanasida be, rap dohot angka sinjatana pe. Hape adong ma deba muse di pudian ni i na maniop papan tulis manurathon sala ni na hona uhum i. Pajenek ma, jaha ma, didok disi Jesus Nazarenus Rex Judaeorum, na dipapendek INRI, lapatanna Jesus na sian Nasaret, raja ni Jahudi. Ihut ma muse tusi Jesus na mamorsan silang i, niudurhon ni angka natorop rap dohot sarongkonan nari sordadu. Ai ndang hapalang be surat-surat ni sintua ni malim i rap dohot sintua natorop i dohot angka siboto surat. Ai nunga disuhung be Jesus i. Ndang adong be alo-alo nasida di rohana. Hape nunga mulai angka hitir simangarudop ni Tuhan i. Nunga daoldaol simangido na maniop silang i. Nunga marjogal simanarup i. Nunga telluk-telluk be simanjojak i. Ida ma, nunga naeng tungkap ibana. Nunga concam Tuhanki tu jolo, dionjar silang na borat i. Hape marpalait do muse, sambok-sambok, na marsugasuga tu dagingna i, mandok asa hinsat. Alai ndang tarbahen be, ai ndang marnangon be. Ndang tarpaida-ida angka ina-ina, boru-boru parbarita na mangihuthon Jesus i be na masa i. Gabe marsaburan ma ilu nasida tumatangis mangandungi Tuhan i. Hape ruar dope panurirangon sian simangkudap ni Tuhan i mandok: Unang ahu tatangisi hamu ale boru Jerusalem. Dirimuna ma dohot anakkonmuna. Ndada dirina disarihon jumolo. Alai natorop i do na rumingkot. Anggo ibana dipatutoru do jala gabe pangoloi paima mate, pola tung mate tarsilang. Dia ma dalan ninna roha ni sordadu i, anggo silang i ingkon sahat do tu Golgata. Tuani ma disi si Simon, halak dagang pangaranto na sian Kirene. Dipaksa, gabe ibana ma digogoi nasida mamboan silang i. Idaon songon na asi roham di Jesus i ale sordadu. Hape ndada na marasi ni roha ho hape. Alai asa tung ingkon sahat do Jesus i tu partangkurahan i didok roham. Asa tung haru diparsilangkon. Nanget-nanget, tuat ma nasida sian Dolok Sion, Nangkok ma muse tu robean ni partangkurahan i. Nunga mandok sahat nuaeng, ida ma. Nunga sirongom sude angka na torop i, asa harudina nasida dipajalhon Tuhan i. Dipajongjong ma tutu silang ni Tuhan i. Agan pe adong dua nari na tarsilang i, i ma angka parjahat di Golgata on. Ndang adong laho ro ni halak painondur tusi. Ai pangalaho naung somal do sisongon i. Alai anggo tu silang ni Tuhanta i, silang na so hea masa dope i, halongangan bolon do i. Anak ni Debata tarsilang, tarsilang di Golgata. Boasa ma gabe partangkurahan? Ia tung sian rupam pe tarida do nian. Ai madabu tulpang tu gambo, mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam nda mardomu do tu pangalahom. Gariada tahe, tardok do, madabu gorga tu gambo, mardomu do goar nang tu pangalaho. Goarmu Golgata, partangkurahan. Aha ma tagamon umbahen songon i goarmi? Partangkurahan. Adong ma na mandok, ho do ninna na manabunihon tangkurak ni si Adam na parjolo i. Hape balas ho muse naeng manabunihon nang tangkurak ni si Adam na paduahon i. Pulut roham naeng manabunihon tangkurak ni Tuhan i. Boasa ma pasombuonmu sordadu i marhobas, mambuat tongkotna dohot labangna na ganjang i? Ida ma, ditinggalhon dope, tarhona dope tahe na deba tuak anggur na marsaro pogu. Amang, nda gabe songon ubat sipamate pangkilalaan ma i, asa unang diae Tuhan i di rohana na bernit i. Alai dirimpu jaloon ni Tuhan i anggur sipalencem i. Nda dibereng ho ditulak do silehonlehonmi. Ai dung didai, ndang dijalo ibana, jala ndang olo ibana manginum. O ale manisia siulu barang ari, tung tuak anggur na marsaro pogu ma hape silehonlehonmu tu Jesus na mamorsan dosa i? Ianggo ahu, ingkon hulului ma aek sorba jati laho pasombu uas ni Tuhan i. Nuaeng palaluonmu ma tanganmu na girgir manongkok i, ale sordadu. Ai sadia huroha dijalo ho umpam manongkok labang i. Boasa ma pasombuonmu simanjojakna na ringgas mangalangka laho marjamita nuaeng ditambat ho? Ida ma, nunga dibuat labang na ganjang i, tung so hitir do tanganmi ale sordadu maniop labang na songon i ganjangna. Nunga dipadonok ho tu tangan ni Tuhan i. Ida ma nunga diantuk dohot tongkotna i tu silang i. O Jesus, simangidom na sai mamasumasu i, ingkon labangon ma i. Nunga marlajak mudar i sian simangidona i, maniris dohot sian simanjojakna dangolna i, bernitna i, porsukna i. Ndang holan na hansit be i. Alai nunga tung mangarontan i nuaeng. Alani tama ma taungkuhon di bagasan rohanta di na taendehon tung tanganmu dohot patmu ditorusi labang i. Endenta nomor 21 ayat 5. Tung tanganmu dohot patmu ditorusi labang i, jadi tiris ma mudarmu sian na marsilang i. I do mual paridian di jolma na hansitan, alani hupuji Ho tung paribu hali do. Nunga jongjong be silang ni Tuhan i, nunga gantung Jesus Anak ni Debata di hau pinorsilang. Sungkot tu langit, so dais be tu tano. Nunga di tongatonga Ibana. Saut ma Ibana nuaeng gabe sipadomu jolma na di rura partangisan on dohot Debata Amanta parholong na di surgo hasonangan i. Nang dung gaung Tuhanki, ale sintua ni malim, ndang sombu dope roham? Boasa sai baboanmu dope, sai pambebeatonmu dope huhut mandok palua dirim? Molo na tutu ho Anak ni Debata, mijur ma ho sian hau pinorsilang i. Angka sordadu i pe dohot do pauruuru Ibana. Dibuat do abit ni Tuhan i, dibagibagi ma, didabu dope tondungna tu sampesampe i. Opat do sordadu i, diparopat ma abitna. Alai tading ma sampesampena. Tondung ma dibaen laho mambagibagi. Ndada ala ni malim martondung ale sordadu. Ndada ala ni parenta ni induk i. Alai tung na pasauthon lomo ni roha ni Debata do i, ai na tarsurat do, dibagi do abitna, tondung do dibaen taringot tu sampesampena. Alai sangkababa hata pe ndang dibuha pamanganna. Paula so dibege do soara ni tatorop. Tongtong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuani ma disi ho ale parjahat. Ai muba do roham siala ni silang ni Tuhanki. Tuani ma ho maminsang donganmu parjahat i. Tabo do hatam na mandok, ndang dihabiari ho Debata. Atik pe rap hona uhum hita. O Jesus, ingot ahu, dung sahat ho tu harajaonmi. Nian anggo roha mandok, nda mangontahi ma bugangna i. Hape anggo Tuhan i tenang do marsoara sian silang i. Ai silang i do haluaon i. Marende hita. I do tutu, haluaon do silang i. Alani do sian silang i marsoara Jesus mandok: Ale Amang, marpamuati roham mida nasida. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Haluaon do silang i. I do asa didok Tuhan Jesus sian silang i: Situtu do hatangkon tu ho, sadari on do ho rap dohot ahu di Paradise. Haluaon do silang i. I do asa didok Jesus tu angka siseanna i: Di ma inang anakmi, di ma inangmi. Ndang dipalingkang inangna si Maria i antong. Tampuk ni pusupusuna naung gantung di silang i, dipamanat Jesus do i. I do asa didok: Di ma inang anakmi. Lam nangkok ma mata ni ari, mauas ma Jesus. Jala i do hatana sian silang i: Mauas ahu. Nda saut do songon na tarsurat di Padan na Robi hian, taringot tu Ibana na nidokna di parpsalmen: Merus do gogongku songon ngarngar, jala lohot do dilangku di langitlangit ni pamanganku, jala tu orbuk ni hamatean dipapodom ahu. Jesus mual hangoluan ni boru Samaria, nuaeng gabe mauas. Songon na dipurut dihilala, mamiltak mata ni ari, mangontahi ma bungang i, lam sidung mudanna. Asa saut sombu uas i, ndang pola be dohot ahu muse manjouhon di ujung ni langkangku, mauas ahu. Tung godang do huhauashon di portibi on na mangilas. Alai nuaeng sombu ma uas i sude, ala naung diporsan Jesus di silangna i marhite na mandok: Mauas ahu. Udut na didok Jesus: Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Nunga songon halak-halak na tarpunjung, songon tandiang na hapuluan Jesus di silang i. Dibereng humaliang, holan Ibana nama na punjung di hau i. Tu dia do ho ale angka sisean, na sai rap dohot Ibana na sai laho? Udutna, didok ma sian silang i: Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Jesus na burju marama i, Jesus Anak sipangoloi, ndang dung mangkalupahon Amana di surgo i. Sian mula ni ulaonna sahat ro di ujung ni ngoluna, sai tong do ngolu na marpadanhon tu Ama i. Nuaeng pe ndang tu hamateon i diondolhon tondina. Ndang lupa Ibana pasahathon arta na ummarga i tu Amana. Dipagomgomhon do tu Amana na di surgo i tondina. Didok ma: Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Marende hita. dipasahat tondina i, didok ma nunga marujung. Aha do na marujung? Hira-hira pukul 3 ma i, di na nidokna nunga marujung. Nunga marujung nang silang i, nunga marujung sitaonon i. Marujung ma saluhutna. Molo adong dope sian ho ale portibi na mangilas mandok, timus ni dolok marapi na papultak do. Tangihon ma pandok ni pande bisuk mandok, ndang. Antong aha do i? Mangkolom ma mata ni ari, mangkolom ma sandok tano on. Gabe songon na alang so tarida nama Tuhan i di silang i. Ale mata ni ari, boasa so mangkidop be ho? Tagamon naung ditatap ho do na so mangkidop be simalolong ni Tuhan i ala nunga marujung. Nunga mamirong humaliang. Disi ma dipagogo, dipangiar Jesus suarana mandok, nunga marujung. Jadi tos ma hosana. Jongjong ma hita saluhutna. Marende hita 300. Hundul ma hita. Nunga marujung, nunga tos hona ni Jesus. Nunga laos godang naung jumolo borhat mangihuthon bogas ni Jesus halak Kristen di portibi on. Sian ruas ni huria on pe nunga torop na laho mandapothon. Beha, nunga rap ho ale haholongan dohot Jesus i naung jumolo borhat. Aha ma na masa i lapatanna tu hita? Aha do laba ni hamatean i ale Jesus? Aha ma upangku sian padang haroburonmi, ale Tuhanku? Ingot ari hamamatem, ninna angka na porsea na parjolo i. Pasolhot ma hamamatem ale amang, pasolhot ma hamamatem ale inang tu hamamate ni Jesus. Ia hamamatem ale Jesus, gabe hamamate ni hamateanku do i hape. Ia hamamatem ale Jesus, gabe pintu hamasuhanku tu surgo hasonangan i do i hape. Ai marhite i do diparade ho inganan na sonang i. Anggo letnan dohot sordadu na manjaga pamajalan i, gabe dipuji do Debata ninna do. Tutu do halak na tigor roha on. Jadi sude na torop i marluhut maenondur, marsitompuk andorana be marnida na masa i, laos mulak ma. Alani hamu angka amang parsinuan tunas, hamu ale angka inang parsinuan beu, hamu ale angka siadosan, tagan so mulak hita sian punguan na hohom on. Jongjong ma hita di toru ni silang ni Tuhanta marrujiruji. Di lambungmi, o Jesus i, tu nang mardame roha i, maporus holsoholso, lam tu tiurna roha i, lam ganda las ni roha, lam ganda gogo, dung ho hutanda Jesus i. Tama ma tutu mangkorhon las ni roha do di hita hamamate ni Jesus. Ai diungkap do di hita dalan tu haheheon sian hamatean dohot sian hinarombur ni naung jumolo monding sian hita pe. Nuaeng pe, patut ma hita dohot manompuk andoranta be laos mangendehon. Jongjong ma hita saluhutna, taendehon nomor 78 ayat 3. Rap ma hita martangiang, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma mangaramoti hamu saluhutna. Taendehon ma. Amen. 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 Songon i ma ulaonta di tonga ari on. Horas ma di hita saluhutna. Boi ma ra hita marsijalangan ate. Tu jolo ma parhalado, tu jolo ma parhalado asa dijalang molo boi, tu jolo ma.